Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabit aqdamakum ayah. Di kesempatan kali ini merupakan sebuah tantangan bagi saya pribadi. Ketika saya sebagai seorang yang belum pernah merasakan menjadi santri harus membawakan sebuah tema yang berjudul menjadi santri milenial yang aktif, kreatif, dan produktif di era yang kompetitif. Jadi AAB teh, kenalkan nama saya Andre AB Short Legend gitu kan, dikenal teh. Jadi harus menjelaskan tentang bagaimana jadi santri yang kreatif. Sedangkan AAB sendiri tadi di biografi disebutkan tidak pernah menjadi santri. Nah kan jadi bingung kudu kumaha ngajelaskeun anak gitu. Nah tapi tidak masalah karena ini hanya obrolan santai dan mudah-mudahan menjadi motivasi dan inspirasi buat teman-teman semuanya. Jadi singkat cerita, tadi sebuah sejarah kecil ditulis oleh pembawa acara bahwa ada kisah sedikit tentang bagaimana AAB dulu sebelum menjadi sekarang di Pemuda Persis ya. Kalau kemarin zaman ini guru saya juga sahabat saya Al Ustadz Eka Permana Habibillah, teman 5 tahun barengan di Taskil PP dulu ketika AB masih di tim ekonomi umat PP Pemuda Persis. Memang serasa sebelum meninggal pun sebulan ke rumah dulu, main dulu, ngobrol dulu sama keluarga, ngobrol-ngobrol, dan ternyata jangan asa ayah keneh gitu. Masya Allah gitu, itu kebaikannya luar biasa. Jadi adik-adik semuanya, teman-teman semuanya, jadi gini aja. Kalaulah memang kita pengen jadi santri yang milenial, tapi kita teh aktif, kreatif, terus produktif, di mana era zaman seayeuna teh kompetitif. Jadi kompetitifnya penuh persaingan. Ada tips-tipsnya bagi AAB mah. AAB bisa bicara sekarang, insya Allah akan berbicara tentang masalah pengalaman, bukan hanya teoritis. Karena AAB mengalami beberapa fase-fase kehidupan. Dewe tadi yang disebutkan Ibu Sani, pergaulan remaja, AAB narkoba, wah pangmaceuna baheula. AAB minuman keras, ngalaman minuman keras. AAB geng motor, tukang silih kadek baheula gitu kan. Ngalaman sagalana, dek narkoba jenis minuman keras dan ngalaman baheula tahun 2000 gitu. Sampai waktu yang Allah tentukan AAB harus berhenti. Seperti itu. Ya. Nah, jadi tadi yang Ibu Sani sebutkan teh alhamdulillah pernah saya alami, makanya AAB pernah jadi santri. Mengenal Pemuda Persis pun eta teh mangih di jalanan nalika AAB jadi DPO, daftar pencarian orang Bapak Polisi, Polres Bandung baheula teh. Tidak sengaja tahu ada pesantren Persis, AAB nyumput sabulan tadi diberi atau ke polisi, ada kasus dikit, tidak lagi ngomel ku bedog gitu. Ya. Jadi apa Persis teh dulu zaman Kiai Haji Sidik Amin. Oh iya, akhirnya diajak sholat, diajak ngaji. Kumaha cara wudhu teh teu ngarti. Sam bener gitunya. Oh kieu sholat teh gitu kan. Ngalaman aya semangat sholat tapi masih kene minuman keras, ngalaman eta teh. Da susah untuk ditinggalkan langsung mah. Perlu tahapan, perlu fase. Matakan ketika orang yang suka narkoba, makanan ada satu tahap di polisimu disebutna teh naon? Kalau si Anji kamari ngaganja direhab, AAB 1 tahun untuk melepaskan yang namanya minuman keras dan narkoba. Ya, itu dan AAB berobat 1 tahun untuk membenarkan yang namanya liver. Jadi teman-teman semua, adik-adik bukan yang sionan. Ketika adik-adik sudah terjerumus kepada narkoba, minuman keras, apalagi banyak banget nu ayeuna welan murah-murah tuak, intisari gitu kan. Tapi sorry sampai abi mah sekarang itu murah sama. Murah, abi mah nu rada 45% kaluhur. Ya. Alkoholna, nu elit eta mah. Ya, eta mah nu tengmen 5.000 pertama teh gini ya. Ya, sorry sanes abi. Nah, jadi nanti efeknya ke liver, pasti bakal benang liver. Ya. 1 tahun AB berobat jalan, jadi kade ulah dianggap heueuy ngaruksak awak teh. Eta ngaruksak awak pisan, daya otak, daya serap, daya ingat, daya tangkap lemot.
loba malasnya ya stapling wae gawe hoream gitu teh kan efekna kan tidak baik karena haram ya. Doa hese diijabah mata kan mun hese wae nikah jomblo terus ibarat meloba teh memakan yang haram. Nah teman-teman itu mah sekilas aja. Ada satu tips buat teman-teman semua, adik-adik semuanya, dan ini juga mudah-mudahan bisa diterapkan oleh ibu dan bapak guru di sini. Saya berbicara hanya tentang pengalaman. Saya bukan ahli teoritis gitu, tapi saya berbicara tentang pengalaman. Dan ngobrol masalah keluarga, kumaha carana menghindari alungan gayung, ditakol ku gayung, kan nghinar kumaha carana gitu kan. Aya cara-carana. Ya. Yang pertama, saya punya rumus be kali do sama dengan have. Ini rumus. Lamun orang hayang sukses dunia akhirat, maka kan banyak sekali remaja, anak muda yang punya ungkapan saya pengen jadi anak muda yang bahagia, kaya raya, tua bahagia, mati masuk ngarenahnya eta cita-cita. Enjoy, enakeun diciptakeun, diucapkeun. Tapi ngawujudkeunana hese. Ditanya, kamu cita-cita apa? Saya pokoknya masa muda teh pengen kaya raya, tuanya nanti bahagia sama si dia, meninggalnya matinya masuk surga. Oh, masa ayo pagawean mor ya, rebahan main game online, kuduna ngapalkeun Quran atau nabi misalkan sakola di dia napi jam 1 malam, jam 2 malam begadang we game online babarengan ya. Lihat kumaha matakan ibu-ibu hati-hati lah. Ibu punya anak perempuan, rata-rata sekarang perempuan kadang suara dugem-dugem di kamar bu, langsung dobrak bu, bisi kerbarisnis kerja ruangan. Mungkin ku abi dibahas insya Allah kelakuan anak muda ayeuna anu menghasilkan duit. Sok bu, seueur anak muda ayeuna budak SMP, SMA nya kelas-kelas mualimin kieu HP-na iPhone Pro Max 14 leha ABG ya, motorna gaya bapana make baju partai ya, gasna masih LPG 3 kilo inung bapana, tapi manehna gaya gitu kan. Segala ayat di mana eta duitna perlu dipertanyakan ya. Katakan bu, kedah apal paspor masuk HP ka anu jadi anak ibu jeung bapak ulah ku uleun teuing, ibu ulah ku uleun, kudu apal mana foto-foto, mana cetan-cetan jeung babaturan, bisi aya video-video nu araraneh bu. Sering kejadian, sering ibu bapak nu nangis ka abi, budakna cenah aya di aplikasi micet dagang gitu. Betul. Sok, aya kagok bejakeun, meh diprotek ku guru-guru di dieu. Bae abe ngomong kieu ge, kok ngambet diundang. Ya. Kagok teuing. Oke, cara Nabi untuk menjadi santri milenial yang aktif, bi itu adalah iman. Ayo. Iman kali do teh adalah skill atau nabi ikhtiar orang, nanti sama dengan result teh hasil, pasti hasilnya yang terbaik. Lamun memiliki dua komponen eta, yang pertama iman, sok pertama spiritual orang. Lamun orang hayang maju sukses dunia akhirat, spiritual orang harus dijaga, keimanan orang harus dijaga. Nah, abe gimana tuh caranya agar spiritual kita teh, kedekatan kita teh pada Allah Subhanahu wa taala, Sang Pencipta nu boga sagalana, nu maha kawasa, raja tinu sagala raja. Urang teh menangkeun kaberkahan jeung ridho ti Allah. Nu pertama, cara urang hayang jadi santri anu aktif mah nya kreatif ngadoa. Ieu antawis turunan tinu spiritual. Ngadoa cara nu pertama mah tadi kun busana disebatkeun, berdoa. Iya, doa lu bisa ngerubah keayaan hidup orang. Rajin berdoa. Ai sholat ngadoa sanes. Rajin sholat. Lamun sholat wajib geus kajaga, sunata tambahan. Di dia saha nu tahajud unggal dinten dibere 2 juta cash dibawa itu duit. Tuh. Nah. Tidak bisa bohong. Ditransfer kalem. Abi mah kan kamari ge diundangnya roti baha abe 25 juta sajam. Tapi jangan Alfitri gratis, so. Ya, itu beratnya. Berat, tah itu surga teh berat. Ya.
keiman doa itu ada dua cara. Yang pertama, doa itu caranya adalah dengan meminta pada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, abdi Andri Abe putra Nabi Nin, Bapak Abi Bapak Asep. Ada mau cing jelas Abe mah. Ya. Hoyong salama di dunia teh seueur mangpaatna. Pikeun kulawarga, agama, nusa, bangsa, NKRI harga mati, segala disebutkan. Ya, cing jelas ngadoa mah itu cara meminta doa pada Allah. Kedua meminta, nanti kan bisa ka indung Bapa, tawasul terbaik. Ini ka Pelabuhan Ratu, nanyakeun ka Malampir, ka Nyiroro. Lain gitu. Jadi berdoa teh bisa minta ke Allah, bisa minta ke indung Bapa, pangdoakeun ka guru urang, ka teman-teman nu soleh. Doa naon ya Allah, mudah-mudahan abdi salama jadi santri ya, cing jadi santri anu aktif di zaman milenial ayeuna. Sok ngadoa ka Allah. Oke, minta oge dek angkat sekolah. Mah ongkosnya kurang gitu. Kama teh sama ke mah dek angkat bekalna ke saya. Aya ge 5.000 cekap uyos lah amo olahraga we ka Abitri nya kitu soean papa. 5.000 misalkeun tampi we alhamdulillah salim peluk si emak teh. Ya, peluk. Abe setiap ketemu dengan anak-anak Abe, yang Abe lakukan adalah, yang Abe ajarkan adalah ketika bertemu anak-anak langsung salam pertama, bukan Abe yang salam, anak-anak yang salam ke Abe. Itu kewajiban. Ayah, assalamualaikum. Iya, Abis. Keduanya setelah salim, setelah salim dia memeluk ayahnya. Itu adalah ritual yang selalu saya lakukan pada anak-anaknya. Ku bapana diciuman, didoakeun. Ya, ibu bapak terus gitu can ka budak. Bisi mun budak bontongor wae bisi teh kitu. Sautu geus teh budak salah. Kalakuan teh bontongor pisan budak sa-sia. Aya nu kitu kalau teh budak ibu. Ya. Ka kitunya ngadoa ka Allah minta oge didoakeun ka indung bapak. Ya. Itu yang pertama. Doa yang kedua, ia masih turunan spiritual supaya sebenarnya jadi santri yang seperti di sampel. Yang kedua adalah cara berdoanya itu mewujudkan apa yang sudah kita pinta pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika orang harus meminta kepada Allah, caranya itu mewujudkan. Jadi ditulis doa orang teh apa aja, tulis di board, tulis di buku. Orang teh hayang jadi ieu, tanggal sakieu, bulan sakieu, tahun sakieu. Ya, tulis kapan untuk diwujudkan dan kita harus mengupayakan untuk mewujudkannya. Itu caranya berdoa. Jadi jaga spiritual orang. Nah, ngadoa teh lobaan sholat, jadi ngesolat langsung ngadoa minta ke Allah, perbanyak sholat, insya Allah langkung caket jeung Allah, langkung diridhoi ku Allah, langkung dipermudah oge urusan urang ku Allah Subhanahu wa taala. Bakal jadi santri yang aktif kan. Nah, itu spiritual. Nanti kalau ada pertanyaan mah jelas teman insya Allah orang bareng-bareng bahasnya. Bisa ada masalah apa remaja. Yang kedua, caranya itu adalah kalinya do itu adalah skill. Nah, jadi kita punya iman dan kita juga harus memiliki skill untuk menjadi santri yang ini yang aktif, nantinya produktif. Skillnya apa? Kita punya skill masing-masing. Dan yang paling parah menjadi masalah adalah santri itu selalu tidak pede dengan skillnya masing-masing. Jadi untuk pede dengan kemampuan diri, padahal udah memiliki potensi yang gede, potensi yang baik. Kalau diasah skillnya, AAB dulu bukan siapa-siapa, tuh bisa ngomong-ngomong acan. Ya, mimiti pertama ngahotib Jumat, lebih kengkah, kesang segala-gala, bukan nama ruas pisan. Ya. Nah, tapi ketika di skill nanti diasah gitu kan, ketika dadakan kumaha ge aman santai. Ya. Skill diasah. Nah, ketika orang percaya diri terhadap skill kita asah, kita memiliki kemampuan apa? Kita asah. Contoh, ibu-ibu, saya ingin menerapkan tentang menjelaskan sistem pendidikan di Finlandia. Kenapa Indonesia yang maju pendidikan anak? Ada yang bisa ngejawab? Ada? Pada audiens silakan. Kenapa pendidikan Indonesia SMA rajuna? Mancik, jawab langsung ku Abe, lo penting pelajaran anak. Ya. Sok sanawiyah aya 32 pelajaran aya ieu. Jadi ilmu nanti kabeh ngagararantung. Teu beres ka ditu ka dieu, bener teu? Di Finlandia itu adalah sebuah negara
yang menganut sistem pendidikan terbaik se-alam dunia. Jadi di mereka itu akan melihat skill masing-masing santri atau tapi siswa. Misalkan di urang ya mah ya kejadian budak teh matematika na punten 5, bahasa Arab na punten 10 misalkan, bahasa Indonesia na punten 8 misalkan, dan mulainya leutik ka urang mah sok nganaon ngakuliahkeun ugan teh ngakumaha teh ngapripatkeun matematika gitu kan nya ngaleskeun, padahal salah cara kitu teh kudu nama anu dipripatkeun mah bahasa Indonesia jeung bahasa Arabna. Berarti si budak eta muncul dari skill eta mah kemampuan eta dina bahasa Arab. Urang masuk memaksakan sesuatu hal yang bukan hadisana gitu. Ya, jadi di Finlandia mah kita berhak memilih beberapa pelajaran yang disenangi. Anu teu dipikar tong dipelajari. Jadi fokus atuh belajar keilmuan. Oke kan aya tahapanana, kitab oge aya tahapanana, hiji-hiji gitu beres. Urang mah bahasa Indonesia can beres tergantung can guruna mere LKS sungku, mere tugas sungku teu hadir. Datang syukur, maaf ya Bapak nggak hadir, maaf ya Ibu nggak hadir. Ya, akhirnya ngegantung pelajaran. Katakan ini mudah-mudahan jadi semangat buat teman-teman semuanya. Tahu Muhammad Al-Fatih ketika 1453 menaklukkan Konstantinopel. Yes? Ya, ini penaklukan terbesar Romawi Timur sesuai dengan hadis Nabi bahwa Islam akan meruntuhkan Romawi Timur. Ya, itu perangnya sabaraha harieun atuh kalau dikatakan berminggu-minggu. Ya, tapi singkat ceritanya teh, Bu, ada satu kisah ketika Muhammad Al-Fatih sang pemimpin Islam, adu mana pasukan itu adalah pasukan terbaik, geus mulai merasa stres. Duh, kumanya carana yang menaklukkan benteng, hese-hese teh yang ditaklukkan, berbagai cara menaklukkan anak sesah gitu. Akhirnya singkat cerita Muhammad Al-Fatih eta anak muda yang luar biasa itu datanglah pada sang guru. Guruna, ya guru lah istilah mah ustad urang gitu. Guruna Muhammad Al-Fatih dongkap ka tendana, pas di jero tenda teh aya sang penjaga ngajaraga. Mun tema akrimna Muhammad Al-Fatih manapun guru, ieu guru mah nuju di tenda, saur pun guru tong diganggu ka Muhammad Al-Fatih. Ya, cek Muhammad Al-Fatih hayang pepang jeung guru teu biasa, cek penjaga tah. Ku akrimna ka ulama teh dijaga, dihargai. Urang mah ka guru kadang ngadegungkeun ka sebelum. Ya, kadang ngahina si guru eta masih eta ka sebelum guru teh teu kengeng kitu. Kade jadilah santri yang aktif, kreatif, berakhlak, oke, atuh tekan yang guru awam gitu ya. Nah, akhirnya Muhammad Al-Fatih sosok raja ya tanya, maksa ka penjaga, nah maksa, pokoknya mah yang penak jeung guru, nepikeun kasih tendana dibeset, disoekeun, ninggali guruna keur sujud dengan sujud yang sangat lama. Ketika Muhammad Al-Fatih stres kumaha cara naklukkeun Konstantinopel. Ditungguan ku Muhammad Al-Fatih sampai tiba waktunya sang guru beres ngadoana tanya sengkat jauh ditanya ke Muhammad Al-Fatih, ya guru senang apa yang engkau lakukan, engkau bersujud sangat lama, apa yang kau minta pada Allah? Aku sedang berdoa mendoakan murid-muridku yang sedang berjuang fisabilillah agar memenangkan pertarungan ini. Itu luar biasa. Berarti lamun mah guru-guru ayeuna nu aya di dirina ikhlas hayang ngajadikeun para muridna soleh-solehah, insyaallah teh benih-benih kajayaan Islam teh bakal mulai muncul di mimiti Alfitri. Tapi lamun guruna ngasaukur mere LKS hungkul gitu kan, mere tugas hungkul, abus sangeunahna, wah susah. Kudu jeung hate-hatena ngajar mah. Nya muhun masalah ieu mah kesejahteraan sadaya lagi uninga sendiri, tapi insya Allah Allah nu ngarizkian mah wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tuh pun guru ieu Ustaz Nanang putrana sabeureji rerencangan abdi ta putrana salah sawiyosa masuk pemuda persisna ge sareng. Putrana seueur tapi sampai ayeuna kasep seger gitu kan. Sugan mah misalkan gajina kecil nya ada leuleus sigana teu dahar itu. Tinggali Allah nu ngajagana ke ulama mah ya matakan sok jadilah. Jadi kieu mun hayang maju satu peradaban
antara guru, antara murid kudu sinkron, barengan. Murid akrim karena jadi guru, guru oge bener-bener ikhlas ngajar karena jadi murid. Insya Allah. Itu caranya asal skill. Yang terakhir, B-nya itu, edu-nya itu, buat sebuah circle, sebuah lingkungan. Teman-teman kudu aya lingkungan anu baik. Contoh lingkungan RGUG, bentuk. Kenapa Abe masuk pemuda Persis? Ditanya aku banyak orang, kenapa tidak masuk Banser? Gitu kan. Kenapa masuk pemuda Persis? Saya pengen jadi orang yang kelak ketika saya meninggal dunia, ribuan mungkin jutaan orang menyolati saya. Gitu kan simpel. Yang lo boleh nyolatin lah, yang lo baru ngadoakeun. Gitu. Karena naon tadi tingali di Nusanesma aya nu maot ngariung we hungkul nyolatan mah teu ngobrol lain. Tapi insya Allah ya di Persis dan otonom ketika aya nu ngantunkeun teh tarongkat tadiah nyolatan masya Allah ya sepertos eta. Jadi teman-teman adik-adik bikin sebuah circle, bikin sebuah kumpulan. Nah, kumpulan apa kumaha nya eta kumpulan orang yang soleh dan soleha. Ketika kita berkumpul di lingkungan seperti itu, maka skill kita akan terupgrade. Jadi skill up diri, orang lebih hebat. Skill nate, kemampuan nate, kemampuan berbicara, kemampuan berkomunikasi, kemampuan bergerak, kemampuan produktifnya eta kudu khairunas anfa'uhum linas. Lain saukur ngayakeun acara tapi eueuh manfaat mah. Gitu kan. Nah, kalau kita punya circle lingkungan yang baik, insya Allah ya nanti bakal menjadi santri yang milenial yang aktif, kreatif, produktif di era yang kompetitif. Jadi produktif, insya Allah ketika teman-teman orang baik. Makanya gaul jeung tukang parfum ka bawah sengit, gaul jeung tukang begal ka bawah kayak mimiti teh ngajokian. Hati-hati teman-teman adik-adik semuanya. Memegang handphone jangan banyak nongkrong di sisi jalan. Ketika naik motor nu dibonceng boh anu keur make motor ulah kieu we ti HP. Sekarang banyak begal berkeliaran di tukang, di intei bawa handphone kabur. Banyak ayeuna keur nongkrong. Keur nongkrong urang di buruan. Sekarang nu nepikeun ka begal teh turun ti motor, bawa bedog, ancam bawa. Banyak tinggal di CCTV. Ya, sampai ada residivis yang baru keluar dari penjara itu buru baheula didikan abi lain tinu awan nanya, tapi abi alhamdulillah ketika zaman brigesnya syariah gitu menjaga kebaikan apalagi ya seperti itu. Nah caranya seperti itu teh ayeuna mah ngancam orang ya kadikeun si handphone dibawa teh komodi perempuan hati-hati ya handphone. Terakhir ini sebelum dibereskan saya nitip amanat buat ibu dan bapak. Tadi kalau saya juga kalau pengen anaknya soleh-soleha kudu ada sinkronisasi antara lembaga pendidikan dan orang tua. Kudu barengan ya, teu bisa kade ibu dan bapak nu di rumah tong nyalahkeun oge sakola. Karena peran paling gede mah sebenarnya indung jeung bapak. Ibu, bapak, ya ada satu kisah. Ibu mudah-mudahan jadi pelajaran buat teman-teman semuanya. Abe maaf bukan mengkerdilkan sesuatu sekolah atau apapun. Abe hampir mengerikan lah ke masalah sekolah umum mah. Sekolah pesantren Abe beberapa santri, punten ada beberapa sekolah anu Abe ikut campur dalam hal membereskan masalahnya. Budak santri SMP atau sanawiyah. Tos bobogohan, leuheun bobogohanan saukur sehay tinu chat. Ieu mah tos AA ketemuan yuk. AA abi tos di payunan sekolah bonceng ya. Udah dibonceng, mimiti nama halanan ku kantong teh ame teh antal da inilah usopihun nisa. Akhirna sakali-sari aya cek si AA pamangget neng ngaganyel pamang. Akhirna mangga dikieukeun, dikitukeun, akhirna karena sudah sering berdekat-dekatan sudah tidak aneh dan lain sebagainya dari mulai menatap dan melakukan maaf tadi teteh nyebutkan seks teh ya, jadi sudah aneh. Budak SMP ya teh sanawiyah teh. Saya tidak akan menyebutkan sekolah mana. Ieu sanawiyah keun masalah SMP atau SMA mah mesti ararane. Ieu sanawiyah mualimin aya henteu. Aya mau disebutkan sekolah nama jelemana abe sasana apal. Masih kabupaten mau disebutkan mata kengeng ngan bahaya ieu.
Naon atau yang menyebabkan seperti itu? Tadi kan sudah disebutkan oleh Bu Sani. Ya, sebab akibatnya seperti apa? Katakan Bu, mondeknya ka budak, tongnya ketat, tadi disebut teh. Gitulah. Bu, ada satu kasus Bu, Bapak. Ada bisnis baru, tapi mudah-mudahan bukan jadi praktek anak-anak, ya hati-hati ya. Tapi KD perhatikan kegiatan anak kita. Perhatikan pisan. Satu, kalau perempuan, ini dah dewasa. Yang pertama, ibu bapak harus mengetahui password masuk handphone anak-anak. Satu itu, catat. Harus mengetahui password masuk handphone IG, Facebook, TikTok dan lain sebagainya, termasuk anu di privat foto-foto video. Ya, kalau ibu pengen selamat budak. Yang kedua, cek kegiatan anak-anak. Ketika anak lagi sendirian, contoh di kamar ini perempuan, kalau terdengar musik dugem-dugem, tahu kan baru datang. Ayah musik misalkan ajeb-ajeb dugem-dugem dangdut koplo saning ayeuna lah. Ya. Ibu-ibu mun bisa dobrak langsung Bu, entong loba ketrok. Neng kenaon, entong dobrak langsung Bu. Saya berbicara seperti ini, saya sudah menanggung beberapa orang yang bermasalah seperti itu. Matakan Bu, budak awewe ayeuna laloba duit teh budak ragang bisa terpercankan mah. Termasuk maaf aya salah sawias dari pesantren. Moal disebutkan mah. Berarti orang iya tantangan bagi guru-guru ini harus ngepraktek lebih gitu. Naon Bu ayeuna? Aya maaf bae disebutkan ameh paham dan tapi kade ulah dipraktekkeun. Dan pasti mau tidak mau ke hafal sorangan. Abe yakin ini para santri putra, santri putri babaturana lain hungkul sekolah di Alfitri. Pasti babaturana aya nu di SMP, SMA dan lain sebagainya di luarnya teh. Teh, dugikeun ka aya nu dagang perempuan budak SMP, SMA, PCS. Naon PCS? Video sekpon. Jadi dia punya akun nama dia sendiri dengan nama samaran. Nu tadina nama Nalala jadi Lara. Nu namina Ujang jadi Nia. Sawer naon bebas saran mah ya. Dia punya akun, nanti dia sebar, ayo join ke Telegram, join grup, daftar di link saya, sok Anda transfer 100.000, nanti jam segini saya akan live. Hati-hati Bu live nanti dengan maaf, jojogedan kayak TikTok ayeuna di kerudung kata teteh tadi, tapi ieu kamarnya anu kasus, di kerudung tapi ieu dibarukakeun Bu ka meja teh, akhirna anu jeroana kalihat. Jadi supados iya kan Bu, aya lalaki teh abi mah tong muroa AAB usah nangge nya sadnya, abi tasadnya. Yakin. Sok jalmi atuh nya. Oh iya ku ece mah. Tah, Bu matakan kudu ngajaga aurat teh neng geulis. Kaeta harga diri kalian teh mahal. Tah akhirna setelah join dia transfer banyak pengikutnya dan banyak yang berlangganan. Tah eta usaha nanti akhirna hebat handphone lagi iPhone Pro Max nya duitna di rekening loba. Usaha naon padahal orang tuanya biasa-biasa. Barudak lalaki, kade, Pak, nah budak lalaki teh budak urang sagala boga motor di mana maneh? Handphone di mana alus kieu? Sedangkan bapak mangan buburu ke kebon. Kebenangan bapak 50.000 sapoe, si mah cicing di imah, tapi mana segala boga di mana? Kudu patut dipertanyakan Pak. Ya, kade lain ngagandakeun uang. Nah, abi mah nyimpen artos di Gunung Puntang, disimpan 2 bulan anakan. Misalkan tidak ada Pak, bohong eta mah. Pilih ayeuna kajadian kieu Pak, anak SMP dari kelas 3 sampai ke maafnya. Banyak Pak SMA. Ngabaregal Pak. Ngabaregal, abi pernah ngainterogasi barudak anu pernah bebarengan jeung abi. Karek keluar residipis. Eta kumaha carana maneh begal. Nya cenah abi beunang deui ieu. Deui nu residipis mah dinu ieu teh Pak aya tulisan. Di dieu teh jadi mantan gitu. Carana kumaha nya abi mah kitu jalan mawa air shotgun, ya bedil bobodoan. Kadang teu siang anjing sieuna hungkul. Todongkeun mun urang misalkan keur cicing nongkrong atau di motor dipepetkeun Pak, ditodongkeun. Adukeun handphone dirampas gini kan. Katakan hati-hati kalau perempuan jangan sendirian apalagi malam-malam.
Makanya kalau perempuan dewasa yang berangkat izin ke suami, minta dongan ke suaminya gitu, ulah jual sendiri tanpa bebeja, bebas ya, udah ngaji iya tuh kudu bebeja tuh gitu, kudu tetap minta izin ke suami ya. Ayeuna mah karena itu atau nabi main ya senjata tajam, diancam, dirampas motorna, handphone semua barang berharga, itu caranya ngaruhi Pak. Karena naon, ningali tinu YouTube, ningali tinu Instagram, kejadian-kejadian yang terekam di CCTV, cara-cara menjadi begal yang baik dan benar kan ayo teh. Tutorial. Ya, diturutan. Siga Abe pernah nyieun buku baheula teh. Zaman jeung Ustaz Eka heureuy, bari seuri keur di PPP. Abe mana senenyeun karya cenah katanya ada sakrame. Nya buku Ustaz, buku naon tata cara tawuran yang baik dan benar. Anggar ujung-ujung nama gelut mah tawuran, perang mah jadi strategi mah. Nah seperti itu salah satu kasus yang terjadi. Mudah-mudahan sekolah dan orang tua selalu menjadi benteng, protect your life, ngebentengan, ngejagaan anak-anak orang dari sesuatu hal yang akan menyebabkan mereka menjadi buruk akhlaknya. Jadi masa kitu heula insyaallah upami urang boga tips eta hayang menjadi orang yang tadi teh muda kaya raya, tua bahagia, mati masuk surga insyaallah. Bi kalidu sama dengan head. Bi nyaeta dengan spiritual turunannya yaitu dengan berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, berdoa meminta pada orang tua, kepada guru-guru, kepada orang-orang soleh. Nu kaduana doa teh mewujudkan gitu kan apa yang sudah kita doakan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun mah hayang diwujudkan tong molor wae, tong sare wae, gerak. Ya, nah BG Shot Legend sampai saat ini jo punya aset 1 M teu bisa kitu. Nya pernah dagang heula kopi, bala-bala pernah ngabeja heula ngabeca, ngojek mah pernah. Gitu kan dagang kekeset mah, ngebon-bonteng mah sekal dicobaan selama itu halal. Ya. Ada tahapan anak itu cara mewujudkannya. Nu terakhir nu tadi B kali do sama dengan head. Do nah itu nyata mengasah skill. Percaya diri terhadap kemampuan diri, buat circle kumpulan yang soleh dan solehah, maka insya Allah result hasilnya itu adalah akhlakul karimah, akhlak yang baik. Maka kalian insya Allah akan menjadi santri milenial gaul gitu, yang aktif, kreatif, produktif di era yang kompetitif. Dari Abe di segitu aja dulu, mudah-mudahan ada manfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan, bisa ada yang kesinggung dari kata-kata, ada yang kurang keukur. Nah, Abe mah bukan pembicara atau Abe mah hanya bisnis owner dari salah satu bisnis yang sedang saya jalankan lah gitu. Adapun masalah remaja dikit-dikit tahu karena banyak mama yang curhat gitu. Ya kudu kumaha ya seperti itulah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah.